Á Klapparbotnum gjarnan mjög auðugt og fjölbreytt lífríki. Þar áberandi á grunnsævi en möttuldýr, svampar, sæfíflar og mörg fleiri botnföst dýr á dýpra vatni. Kórallar eru eingöngu í djúpsjónum. Á hörðum botni einnig að finna ýmsa stærri og hreyfanlega hryggleysingja, svo sem krossfiska, ígulker og krabba. Hér eru rauðþörungar. Þeir finnast gjarnan á meira dýpi en aðrir þörungar, enda þurfa þeir minna sólarljós til að geta þrifist. Við eltum stóran þorsk yfir harðan botn sem þakinn lífverum, annar minni syndir þarna út til vinstri. Hann var í raun heppinn að sá stóri skyldi ekki éta hann, en slíkt algengt í þorskheimum. Hvelja svífur hjá. Á lífsferli sínum ganga þær í gegnum 2 stig, hveljustig þar sem þær eru lausar og liðugar í sjónum og botnlægt sepastig þar sem þær festa sig á hörðum botni. Fjölskrúðugt og litríkt lífríkið á harðabotninum þekur oft hvern einasta blett og barist plássið. Hér eru rauðleitir kalkþörungar, gulir svampar en einnig brúnþörungar, inn á milli snúðormar og sniglar. Hér stöldrum við stund við fyrirbæri sem okkur nokkur ráðgáta. Sjávarlífið kemur okkur sífellt á óvart. Lífverurnar eru svo margar að erfitt að greina þær allar. Hérna til dæmis eitthvað sem við vitum ekki ennþá hvað kannski einhvers konar svampur. Þetta bertálkni. Bertálknar eru sæsniglar án kuðungs. Þeir eru rándýr og lifa á ýmsum litlum botnföstum dýrum. Einbúakrabbinn finnur sér kuðung snígils til að búa í og þarf stærri kuðung eftir því sem hann stækkar sjálfur, líkt og barn vex upp úr fötunum sínum og þarf ný. Slöngustjarna í gjótu. Slöngustjörnur eru skrápdýr, skyld krossfiskum og ígulkerum. Krossfiskar geta verið skrautlegir, til dæmis þessi hér sem heitir roðakrossi. Krossfiskar eru rándýr þótt sakleysislegir séu. Ekki rauðmaginn síður glæsilegur hér við Hverastrýtu á botni Eyjafjarðar. Rauðmagi hængur hrognkelsis en grásleppa hrygnan. Rauðmaginn sér uppeldi ungviðis og gerir hreiður sín á hörðu undirlagi. Hverastrýturnar eru þekktar botnföstum dýrum og þörungum. Ufsi víðförull fiskur og fer mikið í fæðuleit, oft í stórum torfum eins og hér, og hann má finna bæði við botn og í uppsjónum. Hann safnast oft saman við hóla og aðrar ójöfnur á botninum, kann vel við sig þar sem undirlag fjölbreytt, eins og þar sem botn harður. Karfinn, svona rauður og fallegur, eykur enn á litadýrðina. Hann kann líka vel við sig þar sem undirlag fjölbreytt. Þá hægt að fela sig í gjótum ef hætta steðjar að.